mashallah utuma ala tola hinalale na sura amena anna wala damna atori la koli damna kanto yorola ali alon amra shemankran anna la kranini wala anna la kolini adamna ne ka anna kuma den suyata ne nyafo flo klinkling dala telia buluma kabanka segi a klinklina bera denema klinkling ka a foli do yirwa dune anye to kran o la to norobila mankutu busulan kuma sobo kala dogolayali do yininkali bi anye kanto lekan nana so nantla dawla wale manjang otuma ambera na kungurun tungo ala ko ke allabani yalon kangbe kafa shamaye kungurun kala woro nani kungurun kala woro nani koni anna lakarani kola tamilla anye kungurun kala labani muna kamasron anna kuma den suya tana konondo bi ulle hala matere kaban yumi nyemenu fawdi kana se kantola yemenu fawdi kana se kantola ulpeli hala matere ne ka la kenya kanya utuma nime imamen ye konondo rosa ikakan kawle ji kungurundi ule rebuye kunguruye osisa bitani uye kantodi na fora ka foko kanto ambe kanto la barla dakun siamando sisan ni ne lo bakoma wala kokoma amante bona kolon fente bo mena folo ya fo go wu utuma mangambe ko se yirema abe folo ma ka foko kanto tuni ni mo kroba wala mo mabuya taye kuma do fo ibe afo ka foko aya kanto ya fo ka aya kanto ukoro kwa aya fo ukoro kama ka foko kanto ila bro fa ko do kanto wore bi kuma menu ni kuma den kelene kono alukoro woye kuma yadi abe folo fana ma ka foko kanto ukoro le sisan kanto suya damadama ne bambulo koni kangwe layan an layini ye meni ule ye kuma den kele me koro ye kuma yadi yomi nyafo sen ka fonko ika famu wala ya famu ila fotron ka foko awo wala ni do ma famu wala ni ma nya ila ko wala ai manye men flawdi anye ai men flawdi anye awo men flawdi wala anye men flawdi ani anye kuma lamna nya femmi gala hali ne ba fo kan ko karsa ya foko nam anye nam men flawdi nin kelingre na o bela dana ye kanto ledi na sora ko mi nga hakilla afonya woro amra famu kanto ye mendi woro ni aluka inyankalan kongwe ko atori kangbe lano ya nan ko kafa mafre albera se o kogwe bikono ani kelen yorola ay kumala kanto lukaye bo kanto ulusa anya ulla barla dakun daman do dakun daman anya ulla barla dakun daman do woro atayime akele la barale ashemane la barla lamaro ni moya fe ka ko bodebo ni moya fe ka ko bodebo ukoro ka sabote ima ko makala ukoro ka molombo ala ka molon tanya wala ka barintanya ko agba ukoro le ya molon la do ya ka a degré ko akura dia intani dia ko utafuzi wala ko para itere be wala ne foi tori wala ko ske ari ko wala antulu malo ni antulu yala altulena almami yebana altulena ankulo bila mangali ka chad kelengena to kuma la yente natulena ankulo bila sisa anya ko amena anga bro fa ko do ne bola damne ma anya fo amena utuma kato ay soro na dakun shamane do abe soro na
bore bolido abesrona tingi ukoro ka alu ngoro be manga bala flo aya fo tu amena abesrona bore bolido tingi fana tabe o jamla fana tabe dimi fana tabe sewa fana tabe wala nyabon fe o kamo gwen ko ma fana tabe ka kaba ko la fana be ka kusum o ko ka sika ko la be wala kililita kamo wele fana tabe kongo maliki kongo mo kama o ko akasia kusube alu kuma den kelen leri koni alu korole ye kuma ya kelen kuma ya dafanani oroburebe tao ka fen sabote wole ko agba wala para mate prata wala ske wala nin kelen na fen ni yo fo komenta kuno o makina feni oro yo pure bole yo sabotele ikomante sebe bali no anto fo yoro yala bronze solide wole men ka ko si bol le fana ne ko kamasoron siboli wo yalon nason to nya ila nya klema kamasoron an la jateli do ni inye ida feme no ki nyigo ado okoro le ida jili la bola okoro ni afe ka feme borebo ka juya okoro le ça fait abele inye ine mbaro oro ibi ida jitu akan wala ibi ida jitu daji tuli wo mtu sa nason dole wole daji tula fifi nason mente siboli kala ikomi arabulu ora ule daji tula le tu konteri anya bu fana daji tula to ko tu konteri anya tu men flawdi ate yubi tu jire le de idaji le jire la bo kanye wodi amma kai daji chaka okoro ko inye ine itoli ne ora ana ko tu konteri kuni tuwo anya wole fana tula tu madola ka fonyo saman anyina we sebe daji serikane la dela we daji serikane la kwa bo ayre fla ko suruli okoro surulu te dogore dika daji seri wo le fola o ko ne amanga mna fole wo le to ko karamoy semeni kamese ila semeni kamese nya ala ma kamese ngoju basite kamese mene sisano ini jo Muhammad mega do mo pia kamsa semeni kamsa sang akaisa basite alaikum amina bodi akaya mambe fana oro sisan siboli nason ta fura cho yaklena siboli ko le ka foka daji labo bo ibanye mfemena idaji labo la wolero oro ne afa ka femen sabote hal nasura akakene oto idaji le to ko tu konteriro tu drontere daji labo kan ko tu ka idaji labo kan se wo fana tu le fola bo siboli fana wala wulila daji re sarikan fen kan wala ko kone ukozo dule aflaka ko surudule ke daji sari kai ko surudu aka ko saraka we pore botadi ukele na fe for ukoro ko agba ukoro ko nteriro ukoro ko para ko te foi nteriro o te foi wala prata ani ukoro ko te foi tingi tamsa ila ko mbari ka ko slamaya nanye do fo ya fola nye ko antum ya fola le amina no la ko mbari muna kamazro mo balaka lela ko tun kagulima ka katemi falakal takam kamazro abele yumi dunya sora nataya lema bo kofem tu sa fataya nara hali doli rebe afala ka foko nataya o atoli menu folo iban alu naro kwa fona wolema ka foko bamala ki bai mala fonya semala sa akuni kra chocho wati jona wala atrefola amina le noro ikomi ni ibe afe baraka ila ko meno ko me bamba ibe wala na ka kumbari ko ko mbari sararo mbari ko son weke ora kamason dina ko famiyale dia ko famiyane anye atodi mbari ndabla wala ka amina ta yomi anya afu ngango kano yake kadu nyuma gbe bon ala ko dina ko nane anye kaboye ka ala bla ka ko ala no yake ala du nyuma gbe bon mbare fana
o fana ye kanto dɔ le di ni ko mɛn ye i diya hɛrɛ bolo ma i b'a ka kunba dɛ o fana ye duwawu lamina kan de wa fɔ k'a fɔ ko duwawu o ye arabu kan de kamsa mai Akalango. karamɔgɔ ni ye ka tɛ jolina de ni ye tɛlɛn jolina de di ni ye 91 91 wa fɔ k'a fɔ ko a fɔ k'a fɔ namu Kami me fɔ tingi ka dɔrɔn de don wala ka kɔrɔ kasiya co bɛɛ dɛ me ala nɔ la ka kasiya min bɛ tingi yɔrɔ la ka min bɛ tingi yɔrɔ la o bilali me ala nɔ la walima kayi ŋɛ karamɔgɔ hakɛto an ye karamɔgɔ n'an tila b'i wele hakɛto i la kuma fɔ tuguni kami bɛ bila tingi nɔ la i n'a fɔ ka nɔgɔya kɛ an nana ala de bila o nɔ la an nana ala de bila o nɔ la kɔ la ko a bɛɛ bɛ fɔla ɲɔgɔn fɛ sisan o ka ye a ɲɛyɔrɔ la tingi ka dɔ wala wele wɛrɛ b'a la ko bari min filɛ nin ye a ye wele da la kasu le kasiya o yɔrɔ ka dɔ bɛ yen fɛ mɛ ye tingi fɔlɔ duwawu fɔlɔ o kosɔn ne b'a fɔ i ye k'a fɔ ko ka nɔya kɛ yala o kɔrɔ n ye n b'a ɲini nɔya ye k'i ye a kɔrɔ l'o de n b'a ɲini nɔya ye k'i ye ka du ɲuman gbɛ n b'a ɲini du ɲuman ye i sɔrɔ hɛrɛ la k'an kisi ko nin tɔɔrɔ ma o kɔrɔ n b'a ɲini ko nin tɔɔrɔya kana an sɔrɔ kan nin kɔrɔ o de sisan i komi diinɛ nana diinɛ y'a yirala nale k'a fɔ ko ala le bɛ nɔya kɛ ala le bɛ mɔɔ kisi ko ma ala le bɛ kɛ tan ala le bɛ kɛ tan o kosɔn an ye ala ta k'a fɔ ko ala nɔya kɛ wala ala nɔya kɛ wala ala nɔya kɛ ko ni ka kɛ kamalila baranɛ de ala yɛrɛ le o de ko ni ka kɛ ala de o kɔrɔ i y'o bila kan nɔ la ka kamasire d'a ma ala nɔya kɛ n'o tɛ kan nin a bɛ n ko yɛrɛ fana la ka fɛn madan n nana kan sigi ka dumuni kɛ ka ban ka sɛbɛnni kɛ ka kɛ tan yalɔ a tɛ ɲinini fɔlɔ yɔrɔ la ye kosɛbɛ o rɔ ka kɔrɔ dɔ le ka fɛn ɲini tingi ta nbarɛ ani barika yalɔ barika o ye arabukan tannen de ka bila nakan amina fana o fana arabukan tannen de ka fɔra ko o kɛ o kɔrɔ ko ndi yɛnɛ o ma wala ye di ye o ma n ko sɛbɛ ala ye di ye o ma sɛbɛ ala ye o kɛ ala ye o kɛ o y'a kɛ ani a kɛ ten ani k'a kɛ ten o kɔrɔ a fɔ de cogoya min na o tɛ sɛbɛ i b'a nata la a ye kɛ o cogoya la yɛlɛmakanasi sɛbɛ a ye kɛ o cogoya yɛlɛmakanasi don a la a tun kan na kɔrɔsila lu ɲɛna k'a fɔ ko o kɛ nin de donna angilɛkan na ko o kɛ ne donna angilɛkan na kamasɔrɔ an mɔkɛ lu le fɔlɔ nana ameriki yan an na kumaden dun fana bɛ amerikan nu ɲɛfɛ o kɛ ye o kuma jɔnjɔn dɔ le de ko ni komi e tɛ angilɛkan na o tuma ale y'o kɛ o kɛ de ale y'o kɛ o kɛ de k'a sɔrɔ o kɛ nin wa kɛ nin o kɔrɔ ko o ye kɛ o ye kɛ a kuma la tilennen de bɛ o ye kɛ o kɔrɔ ko o ka kɛ o rɔ i komi an ye ye kala samana de an ye ka fana kala samana de i komi n'i ko se ko segi i bɛ se ka ko seyi o kɔrɔ ya ni ka bɛɛ kama an na kan dɔ tumanin kelen la ya ani ka bɛɛ bɛ kala samana ye o kosɔn an y'a fɔla ko a ka jan an y'a fɔla ko a y'a jan an n'an ko a jan nin saba bɛɛ kelen a ka jan a y'a jan o rɔ a jan olu na o ye kɛ ani o ka kɛ olu n'o kɛra o kɛ de o n'a kɛra o kɛ de i komi tɛmɛ la kan dɔ o da kɛ e de kan ko o kɛ i komi angilɛ y'a sabati ka ban ko a surusu tɛ angilɛkan di an don hakili la tamayi si t'a rɔ a bɛ ne an na kan ma o tuma an na kan de munna kamasɔrɔ an ye a fɔra ko o kɛ ani o cɛ ani o ka ɲi an ye nin saba bɛɛ fɔla a yɔrɔ la o cɛ ko cɛ ye ko min kɛ nin o man ɲi wala cɛ ye ko min kɛ nin o cɛ ka ɲi o cɛ sisan o cɛ a kɛra o cɛ ni o a kɛra o kɛ de o a kɛra
o kai ni wo akoni kra chocho ni kele na ba o ke fana ye ni fe se vale fola bon disen jambla ta ka foko e ko mi hakli babla ko do la kasron itumbe ikunfe akola ele ye hakli so wada ko ko jagra tene wala nebe kumali ele yesa ite ko men kala ma fefe ko ni ina la ye hakila e ko wala o goro le i hakli bla sei ka akofa mukanya bon ni bela dena ye kanto sudule di ka foko goro ko nyanya e wala mbranya e bo diminta ni ko diminen do e mo se ko ai ogoro ko agbara na bragba na ayintoro bragba na nyajire irema wala ida ko wala ida ko why ko aha dinkele na bela dene femfe na bendi anu na nyo no menu be na be kana o bebe jatim na ni be ala bodi mi fe ko kanto aha bo sewa ani bonya nyabon fe ni sewara kula ki ni so diala kan nyabo afe ogoro ki na fraka ko nyabon fe yalon kan wuri gidale doni femfe na yinya dia akadi yinya nye ka alola ogoro ko fle aha ogoro yinya le bebo katafe ka yinya bo afe ko so anya fo ko nyabon fe ogoro fembe badie ye oro ni fembe ndiariye akada hakilla tari wo wala akada kenema tari wo kama so fembe be dia monya hakilla ko mi ni afrase ko kasaye ala jombonso aha o kuma men dama ibolo yala we ni so dia ko wala kasaye wori pasro nyina ayele do ila mole hamante kasa baranyolu ale dama kono ale senba bo ele o me itrola o bedie ye kuswe ila ko aswe ko krai afara ko tare be fola aha ani aske o kuro le kafoko zefe o makabane o kra kobadi ani alatando ani ilang ilang fola ani ni komen kadi monye wala mina cho ani komen badi monye wala mina cho teklende ni komen kadi yen ni kra wala mina la ya fe moye do fra la kuma kan tuma sema ko ele ko ni ala mina ka kontrol kama so akadi do sang we dodi ani mbade soke oyalon anko ni momele do fo kalama soke tumbe ala dole di membe moso keni muso yala ala le membe jiri buli sabati otuma ka barka bla oje alfa ko mbade soke okoro ka ko ala barka beni wala la dufuni ko memba niye tabe ka ira ka fo ko ma ko ma niye ira ko to ni ko ka ko to nyenike wala to nyenike o be ko le ka fo ko ibe men ka o dabla kado nike eko mi ndia ko to nye krando ke kele wala sambi se kan ko kitabulu ka yire je o ko bi yire kuna se kodo ma kai kodo bulo ka yire kado korela oro to be adori ani to eko mi ya fo mo ye se ka fo ko to afo endro ka ko to yalo o kan ko famu ka fo ko afo ne kwa kodo dabla ko ikana nike ani kus yalo kus ya mi fola biana ka do ko mi siselu amen ko kus kal ben ka fo ko le fra la ko le o to hali dise ka ko ko ta kabata woli ba ko ngoni nebra nimrane bali bo anye ani eni o be fola wo nya sule kan alta korola ko ni mente jet la ko mi drone de ko ni korola la fe al be men la kuma konoma donc nibra fote anta tote yala o te tonoro bla fola o ne fola akoro do be ala fe ani ko zaban o koro ni kara ka ko jire ani mbari anyo fola tumadola ani pati sakana wala pati wala paki wala sabakuda wala ni koko ni kara bara ide wala he kata onyama okora le ni bela dena ye kanto ani ni koko ni brabe wala hek wala hey wala hoy wala ele yire de fulefe ka ko igalo ni mo se wada itesla flefa la joni bese ka foko hui ka flefa fe na se wa bulo jo ni même sira ko la o kateba ni même ki yele o tin sakala ko so ule bon ule ni o bela de na ida le ka foko ibra kabala bon sisan
kusum ani tungurun o kɔrɔ sika ta ka sika ko la ira ko a wala e wala o wala wala a wala ha wala nin kelen n'a bɛɛ la dana ye sika le di ba sika ko mema wala i ba tungurun ko mema wala i ba kusum ko mema kama sɔrɔ kusum ni tungurun o bɛɛ sika le fala kama sɔrɔ an sika ne sika yɛrɛ ma ko an na kante dulu ko an na kan dulu ko an na kante a don kusum y'an bolo tungurun y'an bolo a n'o bɛɛ bɛ kɔrɔ kelen de fɔ ɲɔgɔn fɛ wala u ka surun ɲɔgɔn na pati sagana min filɛ nin ale y'an ka kan yan i ka dɔn fɛn fɛn n'a bɛ se ɲɛfɔla kan wɛrɛ dɔ yalɔ sika donna o le dɔ a don a lɔnɛ fɛn min goma n y'a jira yɛrɛ ma n'i y'a layi nɛn kan i kɔrɔ i b'a furu mun kosɔn nɛn tɛ foyi sobila diyala ko yɛrɛ ko pati ko a goma pati i ka la ɲ'o fɔla kosɛbɛ bɔn yala o ka kan ka kɛ n ko le de o man kan ka kɛ n ko de o ye n ko ye voilà bon sakana ni mutu sa yala kuma bɛ ne la bɔn dulu fana la jateli dɔ nin bɛ kan wɛrɛ la ne kɔni tɛ o kalama dulu fana jateli dɔ a bɛ kan wɛrɛ la kɔni ne tɛ o kalama ko ni kan kelen na vocabulaire n'a a bɛɛ la tuma sɛma n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko vocabulaire bɔju komi kan yɛrɛ baju kumaden de fayda kɔrɔtɔw la an bɛ faamu de komi a bɛ fɔla cogoya min lamala ni an ko sisan k'a fɔ ko bolo hakili la ni a fɔra an kelen n'a ye k'a fɔ ko bolo yalɔ o le nin hali ɲan bolo la kɛ an ɲɛ b'a la yalɔ n'a fɔra ka ko bolo o le nin ko ni mun n'a a fɔ ne ko bolo e ka an tɛ se o ɲɛfɔ la n'a fɔra ko kun an bɛɛ b'a dɔn kun ye mɛn de ko ni mun n'a fɔ ne ko kun kɔrɔ ye mun de ye yala an kɔni kan k'a lɔn k'a fɔ ko nin de ye kun de bon n'a fɔra fana ko ɲa an bɛ ɲa lɔ ko ni mun n'a fɔ ne k'a fɔ ko ɲa sen an bɛ sen lɔ mun n'a fɔra ko sen o kɔrɔ kumaden baju minnu bɛ kan na olu mɔtɔlu kɔrɔ ma ɲini k'a la kama sɔrɔ kan yɛrɛ lɔnɛ bɛ olu de kan olu kɔni bɛ mɛn yira bɛɛ k'o lɔn o la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sakana bɛ o don le de o tuma an tɛ se a fasari la diyagoya f'an y'a faamu tɛ dɛ a bɛ de se ni i ko se k'a fɔ ko ba i komi mɔ na mun n'a fɔ ne k'a fɔ ko ba fo y'a lɔn k'a fɔ ko mɔ sɔrɔ woloba ko o fana ye ba dɔ de ye k'a fɔ e tɛ dɔrɔn ko ba a banna ko ni mun n'a fɔ ne ko ba yalɔ o fasari ko o gɛlɛma kosɛbɛ wala ka kumaden essentiel minnu bɛ kan na o bɛɛ bɛ ɲa o le kan o kɔrɔ le diyagoya f'an y'olu faamu ɲa o le ma sisan kilili ta Komo ɲininkali dɔ ye ne bolo yanni ye tɛmɛ yɔrɔw kan namu kuma min y'an ka ko fayida ne bɛ se ka fayida kumaden yɛrɛ de kɔrɔ ɲa ye kan ko kumaba de a fɔ an ɲɛna ko fayida kɔrɔ a ma ja a la ko bɛrɛ tɛ a ja a b'a fɔ yo son de fayida fayida kumaden yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ni karamɔgɔlu y'a fɛ ka fɛn tɔnɔma dɔ d'i ma alu y'a fɔra fayida i ye nin kɛ i di nin nafa ye sɔrɔ a la o ma se ka fayida yɛrɛ de kɔrɔ lɔ fayida kɔrɔ ye mun ye ituluma lɔ yala an ko ni kumaden mɛn bɛ an na kan na o ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ kan wɛrɛ la yala siga bɛ bila o le t'a la bon n'a y'a sɔrɔ k'ale bɛɛ ye kɔrɔ kelen n'o tɛ arabulu fana y'a fɔla tɔnɔ le ma k'a ko fayida e tulo bɛ kuma na arabulu y'a fɔla tɔnɔ le ma tɔnɔ yɛrɛ min bɛ taa fɛn kan jago taabolo ma o le ye ribuhu le tɔnɔ le o ni tumanen kelen o la min fana bunna kan o de o le fana ye fayida de i ko fawayidi bunu kelen olu jatila sɛbɛ a tɔ de jago rabawi minnu bɛ yen sɛbɛ olu y'a fɔla ribuhu olu ma de kan ko fayida mɛ yɛlɛ n'a kan ko nin ko ye fayida min fɔla o ni arabulu ta o tɛ kɔrɔ kelen ye ni arabulu ta tɛ kɔrɔ kelen ye ko n'a ka surun ɲɔgɔn na o ni kɔrɔ kelen t'ale la o ni kɔrɔ kelen t'ale la o kɔrɔ k'a fɔ ko ni arabu ta tɛ kelen ye arabu ta ye tɔnɔ le ye ko ni an nu y'an ta fayida min fɔla o kɔrɔ le k'a fɔ ko a ka surun a la a ka surun a la an la fayida nin kɔrɔ le k'a fɔ ko a ka surun a la bon yalɔ ani tɔnɔ o tɛ kelen dɛ arabu ta kɔrɔ le ko tɔnɔ wala jirin kan ko n'an la fayida kɔrɔ le ko fayida mɔ 30 le komi yalɔ an mɔ jeli de bɛ kana yan tɛ 1 2 3 4 5 6 yala an mɔ 6 le tɛ yan bari bon sisan n'a sɔrɔ k'a fɔ ko an ma a mɔ 6 tigi la ele bɛ a fɔ ko fayida a bɛ tɛmɛ mɔ 6 la a bɛ tɛmɛ mɔ 7 la i bɛ se ka ko fayida a bɛ tɛmɛ mɔ 7 wala fayida de taa ni mɔ 7 tɛ o kɔrɔ ko ani mɔ 7 tɛ man jan ɲɔgɔn na
ani takriban be kile ya ko le ka ka sura takriban arabu kano anna faida ko do takribiya le fola arabu kano ko ne arabu la faida ko do ribu le fola wala ziyada le fola arabu kano o ko do kilini koroklen talla bon baranya sisan kililita yalo kililita allo me mankan bala kilili kililita yalo ni ko kafako mamadi wala burama fante kalu yalo yoro la anye kilili lang sebe femenu lane kilili kama ngola anyo le te ka boy kama so mamadi le to ko mamadi burama to ko burama bo kalu to ko kalu kolon to ko kolon wotu ya de wole tori koni nangara wele likala anta fla ko mamadi ayo ko mamadi o koni anna wele lane te la ka bwala koni ka ablala kama sele ko blala mal na tulbe nak manna yomi amla temi yoro dola ngo kala yele manaka ke kamazre gumi ayenda do ana vonko ayenda ayen enkulo ana vonko ayenkun aye aye kankando wala aye bamakodo ana vonko aye bamako awro kamazre kelenwo oro wele lamra be ikomi le gumi mamadi le ayen le men fulawdi wotuma ni anya wala be abeke kama sire di kabla mamadi la ko mamadi brahma koni akenya mendi ben afrato menga wele di tuma akenya mendi be manya kala wele di no te wele lang wele tena ka bala e mamadi le brahma le we keleni na yaso ka foko ibe ala to wele ka ko son tonde seba blane yoro na ya ko so tam tonde seba blane yoro na ya ka foko kuma do le be ko aleye mamadi le Brahma le karsa le kuni nanya le ninte abele man kamasre dura ka kuma madi Brahma kata onyama ani fana ana fonko ikomi ele wulala sisa nero makoila ora ni kanto doke okora ni mangando bo memba ira ka foko mbiko atodi ye ka kalama ye ken kalama ikoto na fonko he wala nango he nka ni femfem fo ni bela dene ne ki ijamla bo anglikana ay fula he ne maka ko hello anglikana afula he ne maka ko hello bo hello wole yele mane kake alodi anumulo kamasro anna kuma te damna la ha makasiya no te anni anglel bi afula nyakle ne ma ambe hewo hello ko son atunto alla foli do esen kako hai ya fodro kako hai ya foko hai dron we foli katede ya foto kapoko hai we foli katede oro andi se ka an haglito Kenya oro o kanu blana be inyo manya meka oro anti sa fula ngo anglika ne hendi kama so alu fara ka ko hello ko de kuma iro mendron kamanga modron wala sa modo be se ka kalama oro isi ka ko he ani he anta haglito no kuma ba ani he ukoro ka ko enyalo itlumalo haklisi aketa wala sai bisika kura yako ani fana ni alte ka janyona nyajire yirema yalo hetonya ani he otonya ukoro le fo ibulo blale idado ko hakla ikala wado kuni sere mo le kala kalama ni meni konko konola ni fendo kuni meni du konola do wulte huli blani kala kanya malo ni ali huli bla kalama nali kalama ya fonya kalama ama kalama mabudu ka datu arama wotuma huli bla beke ka ko hu wala hu kama so ni budu be ambe budu fe sa membe wula la obeska me ko ni budu ti ambe ayire da ke budu di budu ire fana dlane be ka be ayire da ni joya le ma wala sa man kan de bo ka me wula la wala na ko hu wala hu finge me odi ana ko hu ala wuli to me ma si ka hu fo kanya wotuma mo ise ka me wula la wotuma we klili tadi ka mo jambla ko ro sebe aya lo ka ko ko do bon kolo fenu alors la ame alo mi fo jumɛn de bɛ se ka bila o nɔ la sisan
Emu? Allo ni comme anglais Ende amafoko anglais le de. Ani afoko allo anglais on le dit. Ni afoko hey ngo on le dit. Comment ça? Ay ni ko allo, un peu allo mi foko. Ambe bo allo même pour kaben we molu be nyale bolo koma. We molu be nyale bolo koma. Si c'est allo ire traduit le bolo ma anakana. Wole ba ka ko hey. Wole ba ka ko hey. Allo wole fola fefe. Okoro le nambe na de be na hey o ma ba la wula ki jam la kola. Okoro le ka ko mi komiti ilake akala matro ko dobi ko. Allo hello yo wole fola. Oro hey fona wole fola. Okoro ni anye tala tradition directly ko. Okoro le hello o equivalent ne hey di nkoro direct. Oro ni nte ka ko ambe mu ko. Abe yumi mankambe kramo masire fe malo ni mankambe. Okay, dem se nunga tsan ko tudo mita fo. Ifo. Bon. Sisan abele yumi ni anye tradition directly jatem nala. Ora nyinente anye nankala ka fo ko mobe mu ne fo alo no la. Ni ko ka fo ko mfa bisalaro ngola. Ni be o nyo membe anglais kadro. Yala anglais demse ko dadi. Otuma ibe fo directly. Wala ya fo ngola se ka ko mfa o nyo me arabu kadro le abidi. Ora ni ka ko abi ukoro automatiquement akanga fo le ka ko mfa ora manga ka nyina nkala fancy fe woro komto ni kwambe abi koro yini wala mbe hello koro yini muna kama zo anyombe ayre fe ka ba ayre bebe afo tu aklela kuni sisan bengamale koldi dionote ko shema e bengamale anglais lu brabam benaoma ani momenu na hello tala anglais lu fe muna kama zo masini men ye woleli kala masini men nani gbegbele yalo wera folo ke menu bulo ulu ye kuma menu fo afe bo kuma wole fara wona masini no fe abele sisa yomi ni mo ye asebe sisa nka foko alu haketo ni anya asebe tan sisa ko do ni fo anna jamana kono e ko ye do ni fo anna jamana kono e iko me asebe ne choya menane anu nyana ka fo ko ni français la sebeli lindi ada fo ka ko 123 attention ka fo tron juya kono ka fo ko chebeni mon saba ata fo ka ko chebeni mon saba fi kasron chebeni mon saba le aba ka ko 123 tamasita la bon anya fo sa ka fo ko aya fo ko chebeni mon saba ata 123 o kete o tuni yebam ya sebeta tuni ya sebe alu haketo ya sebeta yeni ira dola kwa ya fo yeni ira dola kwa ya fo ni ayaye atafo ka ko 123 na ya zoro ka kwa ka arab kan lo adun kan ko funa lo akuta fula ka ko me wa 23 abira 14 atison ka ko 123 adun tafo ka ko kemini mon saba ukoro mola sobi kono ta dole ye menu ye fenu siri la yona ukoro ka sebeli ni afonya lu siri yona wala afoka nu siri yona bon ko son anda kan te se slaso na jojo kasron ante sebeli la ayere antana kan sebeli ayere la alphabet la o sisan ngo watina ni ya sebe mo nyeta ko fana okran atafo ko 123 adun tafo ka ko mea wa 23 abina vole ko chiwani mo nsaba bo ya ilale ka fo ko moli sila ka fendu siri nyona mbam jateden ni kanu siri ni nyona nyamen kan mo la sobi kono taro o kelempele fana na hello siri la telephone na okuni ko mi hello ante hafala na kuma damna tumasema wole na kala na heyo kala ari ko kafoka ko alo oro anka ganka o hakli soro nanye tradition directly ke ko anka abi ke mfadi nyamenka ka mon père ke mfadi oro hello fra ganka ke hele kama soro a tradition directly na boro comme tout ça o ye molu de nane bolo on ne connaît pas là ni bibile ne la jatil do kama soro amri ni kununen ko juya ni mo ye téléphone ke moma ne la jatil do yalon anna kan yi wanen bale ne la jati do ya fotoro ka ko inituma bon o kra so madari o kan o kra telefera di o kan
o kra tuma de o kai kama so mo ni mo tene nyon ye chocho nalma nyon fo tama sitoro naluye adama ya ire cercle kono o kri fa de o kri na de o kri kono de o kra mo susu de ni ko ka fo ko ini tuma aldo alinya tenyo na tegbe kle no yalo o kai ibra kuma le daile ori aha o tuma alba ke foli me kra do ke na do ma ke foli kra alba temi ini tuma mbani tuma o ba ga o lam na lani o ba ga kuma no fora ido fo ne hakilla ko ni kamale o me do fana nyina ka fo ko ni e mo wele telephone na o ko le ka ko ya kile o ko le kan kala na ko nam oh yalo akabere ka fo ele ni moment e rokle kuma yedo alignonte se fe we ke wuti ele lamina ka so ima awole mo kiligi la ko mi mamadi yalo fembe fana na lamina nyale aha ne ko ne hakilla nakra ini tumari otuma albe kuma damna o kankata ala wula wala droma me abola ben kamale lo nan temna ina Mbara mosi odi kama yinyi ngali kan fana tala mosi I think Zapone laugh like ko mosi yala como ini tuma bisega bla aloni elo no na neta nya yele no bene no ne ko ne hakilla ni ya kama so ni mo fly nyombe wati si ndana ko nal maki nyonkan akra chojo foli kan ka dwal ni nyonte obo okra sudi okra kledi okra wati susudi ya sango male fo meli ya oma bole la kuma ke on ne ko ne hakilla kasurun fetala fana bon ini tuma awo adise ko tuma de fana bon même fana kan ka kuma lamina yalon ni kekra wala ni musukra nakadia ala ko ni tuma mbay ni tuma wala fetala alba ke kuma aldo fokata o ko ni efe wala fe kala do mo flane yonte me yiwele la ni na te helodi bon prole iko mi men afoka ko nam anemi wole o iko ka ko nam ko ele na yomi wole ne sigata ko so orofo anya ni tuma beni ko seba kombo tuma ko beni ko ni fo mo le be ama ani fana ai ka kuma nya fo mo le kwa ka kuma nya kwa ayi be ala kan reference system ma ko fembe na be system ma be la so kata o ko ni fembe fana ko na ma be kan system ma kan di bala sorry kan i kan fonyo fana bi bala teta tesla so ni ka anna kuma den kuda le sla so na normalement al do bene ka be anna kan system le ma o ko son anna fogura siama ba e se o be sla so kapa iko mi bololo ko ni teleba ko ni ni ko ni numere kondo ko ni numere ona nyon lolu ani de wala o be sla so kama so abebe ne kan le alama sigatado bon oro Congo Mali atoli kolo fe nuta anda fo mai komi mota mo wele la ne mendi ka mo hakli bla kola he ani le ani he bokoni dago yala nye bia nukila komi ululu ani ko nere mang sang kola atlo la ke atlo la awle bene ani horror anyo fala salma wa ani na anyo fala ululuma andula karamo na anyo fala ululuma ni bela bene kulilika o foro ni bela bene kanto le fala wa Congo Malita yomi ha o kola ni ko ke ha adi kola toila wala ha wala iyo o kola ka foko yeko menke nte ko bentari mbena la se molma ça veut dire ko do ke sise ale yomi Seydina Musa ni Cameroun kele mengra bafo Cameroun kele mengra ni Seydina Musa nara la fralike bo yalo aye abelma ke de medoma o krasa o temna kuni oduge ayale abelma ke o ni mo gore fana ikere tuma kuradi kuni abelma ke o slanda la kake ko mi abena se ale yerelema yala ale be afese ka Musa ira akolo ko yo ko tito se ka commencer iko be Musa ka kuma do fo mole ke Musa kalama bo yo fla o lelo
uni iyo teklende ani bon iyo ani iyo o bekle kuni iyo ani iyo ulle korokle uni teklende lonkulata kilo kula sisan ya ninde konkonna ya lo kuma sobo lori bari bo kuma sobo lori kuni ningo ka konko he ya lo korole mbeka ka fendo le di mauri okoro mbi ijamarla aminalila okoro ko he wala mo he ani mo hal ni mo mani be okoro lo muna kama so abete fola ele la iro la kuna akuni ye fola fando lo he ye fola iro la ye fola iro la o fla bebe fo iro la mo mna ye fola iro de bo mo la baraka pere ke jula jamna le ro kashia bo masolita kama sosolike iba ka ko ai okoro ko okoro ko okoro ko okoro ko okoro ko feu ni bela de ye masosoli suya la refleksi ani kari okoro ko nte so ma bon tan sabanan maslaninta yo antolo lake kafuko ani tito ko dinel le men vola ka shaya albaga fe ka dinyo tolu ira ato al mansa la ko dinel be ko tienen ga ale rebu ya lo ka ko tienen ne otuma au ko la seto la ale rebulo ara ko tito ko jene ko kersa ayini ke dinel be akala ka shaya malo ni adokara dunya wala lu refana ya doke miri ni tasita ira ko wala alan yo ni belada na miri ni tasile ki hakila se kodoma bon moneta ira ko iwi ofu para koni ofu ni ule jetla ekomi arabukan kona abrame anfe kojua arabuli ya fola morole ma ka foko ofu moro e mendi sisa monone ni jine wala idaji kibulo la ka fari totote wotuma nojulu be meleke nyoma ila akarla maite wole to arab kano ka foko uf bon sise koro wati juna wala ka fomo ko ofu wole ba fa ka ko inone mo kosone ikosone ukozo koronaro ko ikana fo mo ba flama ka ko uf ko ga fi manzala ka ko ikosone kwa wala inone bon sise anu ya fola fen wole ma ka ko moro afula wole ma nkoro ko moro ufu afula ufu le ma nkoro ko moro ukozo amfana na ningala ko moro ukoro ko mo kosone mo none woro fanya kana kan kalama sanike yoro wulu kalama woro moro le ofu di ukozo na ni kala la arabu kano na ni kala la amfana la kano ka ko moro bo moro amla tino yoro ani para mo ala ye ani jiri loni na e gani nya foli nya to ne bara qur'ana gani kuma nyoro nya ye ala kele ka fama kanga na ko analuma amwe baluma tanto iga saddo kene ni ne plek ne de ngola ala ya ani jiri loni na e kulunje kombo ala be jiri loni na mina ala kete oro pay ani pia nya ka adira nya pia wala proto wala prata bon ni bela dene ye kanto le di ngola anka kemenu kalama wotuma nan sira aluma sebeli yirol ni kranga yirol la anna kitabul kono wala sambe afamu kanya mona ni sira kan bela denen lon ka se ka abela denen la bara yiro sebeli buloma ukoro sebe ibe sebeli kra yire la ideologie la yire la familiali anana kan ta jo kwa kama zoro men bela denen te kan ton la kanya bo ukoro ni ka sebeli ke kan ton la hakla la ibe bo membe sebe shema maje bo moneta ko iwi wala na ninta wala jebeli kama so afo ka hoka mo nane ani ka mo jebe o bekele ko don la jatel do na ni o kafe doni ko ni jebeli o kaju ka tin nan ninka oro se fe halbi munu ale bronso soli ani siboli o be ale ka se ka ko ani ka ko o be o dole di bon hunamina ani foli o talo ko ande wala andema wala awa wala ewe
wala o bela de lamnali de ka fe namina ani wala ka ko iko aye to kuma zanyo ko ani mba ani nse ani yalon anya una barala ko ni ngala le tumadu la yumi ule ko anya bela ani jeya ani sedi ani namu ani hali ani hunke ukoro ka grate ani honge o be kama o be la de na ye hunana katelo koro ka fe lanna ko yele bota o dole ko ari kinyina c'est ki yele bo mo makwa ka ko antro ma wala ke ani Antara. yele bota dole di bon ni ansira yoro re faida o ye atodi kantolu le di ansira men masrona kantolu nya fe kanal di anfe al kamazre kodo dolu kam mafari dolu kan labradi kuna be menyona le di iba men menya men ka wote ne krew iba men menya men ka wote ne krew bo akle ne fla adana bo adon kle men fla fla odi aye a kodo ye kuma ya kle ne di andi an haklitoro bon season sa ni ambrase yoro wolaye ni ambrase yoro wolaye angon ko kuma den su ya tan ani siya matu amani jo hali arabukan ne ba bana kan ni ika fo yala nkole ni kuma den su kelen kala kan flaro aber koroklen sika blala wole do ka fo ko kelen arabukan ne wala nkole hamante alu be ni nyoma jebi saba wala yomi nango se ka ko sugu yala arabuli ya fala lo fe ka ko suk badi bon anu fana fala ma ka ko sugu fe ko ni kuma la sunya bulo ma yana nya ko sugu fe ana ko sugu bon an la sugu ko le ka fo ko qualité qualité si ma yoro me a fala ma ka ko sugu fe wala sugu fe ka bi an na kan fo nyama ika fo ko sugu fe ika ko sugu fe o be killing bon fulana ne wo ko idala bon si c'est ni sugu fe ko men na fara ka ko tiga fe wala mangoro fe wala lumnu fe iko ni ka ko anaka ne odi muna fen su klen si mamba yoro me o yala ni tara su fe la ibita jaba si mamba soro me teta asima soro ibita usoro ibita mangoro si mamba soro fen na e fritari ibita o bela gna si mamba soro o koro su fe o yem ko le tamasitaro o relation su to ni arabukante relation membe ani yonte alu fonyan de trombe ni yoma alors alla arabul fana suku pembe yesa mana kana di yome kaso ko so alia fala so ferma ko sai o ko samana o ko so alia fala lo ko aswa ke sa ko samani faible sa feni yesa mana kana di yome o ta ko yesa mani ne di kana di yoro la anta ko su bela de ne be ma o su le fana haludi e ba voir kana ko hal o ko ka ko toya o ko anta o ye hali ye choya le kuni yala ni ka fo mola kuma maka ko hali o ko ka ko choya wa yala o to fola na ya so kwa ye choya fola o ko siga tu bedo ala kuna ngole ko hali o ko le ka ko abeti akrati kuna rabu la kuma halu o ko le ka fo ko choya ora ni ulta ko ga ka fo ko choya anta ko ye ka fo ko abeti oro koroklental ora alfonya le ben nyoma iko mi sugu ni suku fonya ben nyoma nyama ne hakilla bara nyayi kumo kama so ni arabulu kra kumala boni ali kuma men tuyantia mala na kra fala ka ko hali anya wujatemna akoni gara jojo kabe anna nyafolima kabe anna nyafolima anko kafoko kuma den suya tanambulo kuma den suya tanwo anna kangbe kafa juna la hali kramasuna la kangbe kafa bo kungudu yenna la hakilla worona yorole ni manyina anyela sebeli doliye anna la worona ne fala kuni kosani na anna bla labane la kanto le tre labana ni ka kungudu la worona na kuni muna kungudu na ne kono labana kamazron to kono no femfeye kungurum bokote o beli hala lo ne korole to feli weli la mena ka atori
feni kani fen to mal bonyoma okoro ko to ye fenu wele lanedi feni kilamena kani to mal bonyoma yalo gbene akra fodu ba to di akra klena to di otuma wele la bo okoro o bene mangutu o fonya o bene to fodu ba to to dronema akra fodu ba to di akra klena to di narike to no blaro to no bla ango nko baju ye sabale di kumala kumanyo ani gbede ulu to no bla unni ini a olu jamaya lu mutusa anya jamaya la lu le bla la wela sudunya wala wela janya ka ubla wala aye mafalen kabe kambulon kenyama ubela dena ye jatimna la tono do bla ni moda ala bokuma fe ukora we flana ni ulibla la tono le do kama so ni to ti entuma na aludina okone alu ni to keli ye we do bla ali le fola ole ne mamadi tesoni ma ukora ko ne mamadi tesoni ma itu ni savra ko ne tesoni ma kunika mamadi laka ukoro hal ni mo gode sonama mento ko mamadi wote soma ne awro to no bla ni abla to me no tesi nyombe na nyasusuka nali ki nyombe otuma dike dogole ali udike to dim to na to adogole akanima oro nantem na yemtu sa andina mankutu ule yilama dolledi mankutu bana akone mankutu le tra to le fetuma be okoro muneri to le ye mankutula to tiru le mankutula kalu nyankan fo ka alu choya fo anika alu finge alu kolokolo fo aha sisen mankutu ulmen dise fola alu dana bon furubato nya fola nya men ka ofuna dise nya fola te bo alu fana malona alu fana mafilla kala kan alu fana sila mankutula okoro mankutula anko le halal fo amna temi kenya wala kaba fana kana busulan ko nyafo ka kuma subo nyafo ka kala nyafo ka dogolali nyafo ka do inenkari nyafo ka bankana kanto nyafo ul bela dene ne anko mafele ul kuma de nu bela dene dana tene ka al nyafo kanya o sisan kono no men nyafo nawdi femfe matre nyafo li woro wolle to ka foko kunguru ogoro kuma to wolle yomi ile afe sise ka bonlo ni afe ka bonlo idina bon jorandi bon materiel li dinawdi irina tufadendi ogoro irina brikildi irina yirildi mel kan katraro irina neldi abeda fane irina kabamuldi komi simamulu ani femve na kan katre boloro irina oberi kone hakilla yebana bololo tumamena urasuron yoro duliyen diabo ya foka briki tufadendo kadile ka kunguru wo soro yoro la badi kunni ka foko idi kunguru fana boyro la tebe o yoro duliyen foka ne dolde dote kulike nyane no kan kul baraye ukura kuni bomba na lola tuwena nile reki nyangala bon lamni doye idi bon lo ne jora mela ila bela dene kunguru doye badi aha ba sisen kunguru menu fana ye nkoro uliye kuma dafa bali ledi aludana mente ko nyala falu sron yoro ne dole do ka alutu ndola wala ka alunra dola utuma naldi alukodo jire di aha kuni aludo adolube olu kala la male adolu bien olu mangutu la male adolu bien olu kunguru ne fasai kuni anya da ku mendo ni bi ni amra se yang anya fe ka be vitala loyante sa lombre nala suna lote na ta nala ko ke anke neina ande kunguru nya fo ba le fana nya kamse otuma nazira ya ani dai ni ni kali mendo ko se ka o Ramoni Jo amani jo wa komi mana be wala dama ko yoro mina ko kuma kala be yelma ka ke samanandi mase ko ma be yoro ma bu bele ma ko kala be yelma ka ke samanandi na ko ni ko ayenda do an gole nko atina yoro ni ma nko kala be yelma ka ke kamasredi yo na fara ko kala be yelma ka ke kamasredi ate yumi yelma ni suye kuni kala girele bi ka kamasre to ako na ka akamasre to ako abe fara kamasre koro do be akofe okoro be men ko nanye akamasre be fara o kamasre ka utuma be ke samara bo ni ko se ka foko aye nda yalo okoro le ka foko abenda ayenda okoro le ka foko abenda donc kuma bu dal na manga makro ko
Ntule do dara mangana nganya ta sebelare. Ngona. Kasmani. Basite. Akira Jojo ni anka ni mafle da mafle yan anda ye kafoko da normalement da do atane ni anka nimfra mafle yan da do bo aye nda do okoro ko anda abenda do abenda yalo anda kuma semfe anya irala kafonko ye ani ka yomi segi sein ulbe kelenedi anda kando okoro ya kala kadi aya jang aye jang bo ukosong ya o komi obake bela wala ka bake bela ka sema akamasire le bela ajira le bela kuni ka kamasire to ako na kamasire ni mfrada kan otuma adiske kafoko anda kuni dame mfanani anya ira kafoko anda dao woye dado anda fonko anda fonko anda abenda ora de kafo ko ye anika oye bila ka kamasire fra nyeta ka ke sabna ka ko ko ni kalale kalala kamasire kalale bila utuma ka akamasire to ako oro men ko na nye ka ablaula kafo ko anda ibai anda ukoro anda uko anya fulafana uko ayembulo abembulo ukoro ko ayila mara kono kama soro bolo ye marali jora ne di adamadena iba femfen mina ubrasi bolo kaba kone kan wati jonala se ayembulo do kone komi kalale dondi otuma ni kala bilatron otuma kalala kamasire di toako otuma no bla da tola to ire fana da ile manka ke kaladi ora te bulo jere di mutude kone ayem marado le ayem bulo do akara kala na fara ro ka ko ayendado bon sisen ni ko ka ko ayendado funi dani to ya la basite ayenda kono lodi kone ni ni bla tro ka ko ayenda okoro ko date to dron ni worom tude kuni da ire finale kalade da ile manka ke kalade ngo fam obrabe Kawo namu na kafoli changani na woni tuma dok mega donya pala ale fana be mo sanga ko so akoni ne ma hal sabin sanga ko so yalo moy ijantula do yalo fem fla pele kuni nana sona ambe na si ayro do mantayaro kuni faida ya mantayalo la banela note nafra ko la kafoli ni kenkani korogore tala kele ka kuma den fila la de ka lu ke fen kelendi wala ka a kelen be to asula abele yi ko tingindia nala sona mame an wato tingindia basite o tetra de ala batumna abele yomi ni ko ka foko muru kala yalo ngui ka ulo yolo awo modo fen fila lo di ba fen kelene muru kala muru ya kala ke o be muru kelendi ndi kuma ala men kanya
Fem flale. Fem flale. Munimu. Aw muru ani muru yɛrɛ kala. Muru ya ta fini. Muru ya ta fini ani muru jire kala. Kuni ni an ko do ka fɔ ko muru kala. Fem flale ba fengele ne. Fengele ne. Fengele jodi. Muru kala o kala de. O kala ko de. O kɔrɔ le ka fɔ ko fɔlɔ ma ka kumaden bɛɛ na a sunkunya ɲama. Itro la ko de. N tulo b'a la. Olu le fara ni ɲɔgɔn kan ba olu le kɛ ni ɲɔgɔn kan. Ɲuman de kɛ ni ɲɔgɔn kan nin fila dɔ wala ɲuman de fara ni ɲɔgɔn kan nin fila dɔ. Ni ani ni fɛn ye farala ɲɔgɔn kan ne kalu kɛ kelen ni ba fɛn ye kɛra ɲɔgɔn kan ne kalu kɛ kelen ni. Ni kuma in. I ka an yɛrɛ la kan ne o. An yɛrɛ ka kan o. T'a dɔn n bɛ jaabi min fɔ nin na dɛ. Nin jaabi ne ka kuma faamuya kosɛbɛ. N ko le fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne walasa ali bɛ kɛ kelen ni ba ali bɛ kɛra ɲɔgɔn kan ne walasa ali kɛ kelen ye. A bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Ka kɛ kelen ye ko di. Awɔ. O de n'a fɔra ko farankani o ye bolo kini de fɛ a bolo ɲuman fɛ. Farankani. O bɛ ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan de. Ni o fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne kalu kɛ kelen ye. O tuma farankani ye bolo ɲuman de fɛ wa farankani bɛ bolo bɛrɛ de fɛ. A ye bolo ɲuman de fɛ. Bolo ɲuman. O kɔrɔ le an janto ko yɛrɛ kɛɲɛ dɔn ni a fɔra yɔrɔ k'a fɔ ko farankani o kɔrɔ k'a fɔ ko o ye fɛn kelen de tɔ fɔ ne nin kumaden fila dɔn. Ka fɛn kelen tɔ fɔ kumaden suya fila dɔn. Ko n'a fɔra ko kumaden fila a fila foyi t'a a su la a fila foyi t'a su la. Kamasɔrɔ muru bɛna maa yɛlɛma k'o kɛ muru de ka kala fana maa yɛlɛma k'o kɛ kala de. Ko nin don nin kelen kelen n'a bɛɛ bɛ a su la. O kosɔn wuli ye fɛn fila de ɲɔgɔn fɛ kelen de. O kɔrɔ olu kɛ ni ɲɔgɔn kan dɛ. O la min bɛ a sugu la o de ye cɛngani. A ɲa mɛn ka ele ye sen kan bɛ kabali ma tun y'o ma filɛ i b'a dɔn i yɛrɛ ɲɛ wɔrɔ essentiel n'i b'a kɔdɔ lɔ o le y'a dɔn gɛlɛman de. Min b'a kɛ farankani de ye o le farankani de min b'a kɛ kɛnkani de o le kɛnkani de i hakili to a la dɔrɔn. N'Ala sɔnna. A ko de tuma bɛɛ n'ale ta sunkun na yɔrɔ mɛn ale ye fɛn kelen de ye yen ne mais n'ale ye sunkun na yɔrɔ mɛn a tɛ fɛn kelen de ye fɛn fila le. O de i b'a ka ko silama muso. Silama tɔ le ko silama. Muso fana tɔ le ko muso. Yɛlɛmani si t'o rɔ. O kɔrɔ fɛn fila le. Ko n'a fɔra sunguni. A kelenkelenna bɛɛ la dɛnɛ a kelenkelenna bɛɛ bɛ yɛlɛma. O la kelenkelenna bɛɛ yɛlɛmana yɔrɔ mɛn o de o le ye fɛn kelen de. Kɔni a bɛ a su la yɔrɔ mɛn o le ye fɛn fila de. Ele wo kan gbɛdɔ dɔrɔn n'i ka y'o ma filɛ n'i ka yɔrɔ ma filɛ i b'a dɔn i yɛrɛ ɲɛ wɔrɔ. Sunguni kama a kamasere de ma sa a kamasere de ma. Complet nan ne wa ne. O kuma la malo ni masiri. E ka kɛ min nana o wara sabati. Yɛrɛ kamasere de jateminɛ la n'i ka yali sungun ma yɔrɔ mɛn ko ni fa y'a sɔrɔ i ka kuma le sungun de lɔ. I ye fa y'a sɔrɔ i ka kuma le sungun de ni furubatɔ le ali bɛɛ ladonna ma fa ale ma. Ali an kɛɲɛ fila bɛɛ de dɔ kelen de ma. Sama kuma wala duma kuma ali b'a ka ko yiri bolon ani yiri bolon c'est yiri bolon fɛn fila le de a bɛɛ b'a sungun na yiri bolon fɛn fila le de a bɛɛ b'a su la ko ni ko k'a fɔ ko yiri bolon n'i y'o jateminɛ fɛn kelen de o de munna foyi t'a su la kamasɔrɔ nin yɛlɛmana ka ban bolo i komi sama kuma le o de a ɲininen tɛ o yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ de mutu a kɔni ni fɔlɔma nin bɛrɛ b'an yɛlɛmana dɔrɔn o y'a yira k'a ko ani don nin de ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛfɔla ba kɛ mantanya de lɔ kumaya nin lahara min fɔ ne nin kɛnkani ni farankani a ɲɛfɔla ba kɛ mantanya de lɔ siri a ɲɛ ye munna kamasɔrɔ an kana don o ɲɛfɔra an y'o to kɔla la n'a sɔrɔ n'an sera a ma an ka ɲɛfɔ ka ɲɛ o tuma an y'an bɛɛ fɔla ɲininkali bɛ ten min ye mamadi le min fana bɛ yen an ye min fɔ kili la k'a fɔ mamadi le hakɛto n'a fɔra k'a fɔ ko mamadi le yalɔ mamadi le
ani mamadi le o teklende Flalan teklilia ni teklende na ni flalan teklilewa flalan teklende Ningalu yaramna ni leni boy mamadi meke kamayele samanea kaben killi kenyama yalon tuma dolla anye samambali tola hal na tada ka kwa samane yo me afo mengala ka ko mande egalo mande be ka lo ka foko afula le ka foko mande okoni kabe pe na bara ku yo majane hakato nye karana te nimbana senikili nala sona ora mamadi sabe kalawli awelema ora atema mamadi sariya sa o tumane kele wala ri lon ka foko kilile ni ya fe ka nyaboli jire ke kama zron alone ka foko mamadi le wole mamadi le ka foko wole kama sitaro kone anya fo men kala tron ka foko mamadi yalon kilile mamadi tofoli le mamadi ban afote ka ko mamadi mamadi tofo kuri mamadi wole usuduman kilile la muna kamasoron le men kone anyaya oye sama kumale di oro uniye jatlemna la ekomi abra kili koni bo duma kumale nini oro ni ngra duma kumade wole kakan akone ni ka yen nini ukura le kafoko ibra akili oranga hakili to do damra boy mamadi kamazron mamadi kaganka ke mamadi dile na treda ko akone duma kuma lenye akoni duma kuma sibre mana akofe ya anya lona o male oro kafoko sabu dole akela kan labradi uye munedi ure klilidi utone me ulansi ka ke samanai samana mafane la sudu yana oro iko me anye mande kra mande ni yamenka bara nyai nje nike kulunje don be kulunje ora de kramo baba mo bari jane misra atodi New York New York ultima anya ngire po ne masile drive Bamako idrame kaji ba dore Sori ko fana ko Karla ni Mahamudu Touré Congo Brazzaville Congo Brazzaville Sori ko fana sori Cotonou ani joni Namo kasi Tando tafu bana banangro allora il basite o proprio così ultima anye bera denen fulani ne tre bi wala dadi la quality nala sunani anyon be lo te gure anni jo aywa kumanye fola ikude maji baranjiri lonina ara yani jiri lonina ami bara ya la kosobe ala tuna ali sebe ma WhatsApp la wala Skype la ni ala la YouTube la ni na asiri ben la wal madara so ala adamne magana nyana mugo basi basi tan ci aya nala sana wa kambe ma ikude maji